Oh, hello family members, etu tu chokra chokri khan karne ase. Past te bi hobi, present te bi hobi, future te bi hobi. One day you will forget my name, my voice, and who am I to you. But knowing you once is the greatest gift of my lifetime. Koa nishina. Kunuba la toh past te shadi kuribo na thakile bi alak hoya bi thake. Alak hobole na thaka bi, na thakibo na thaka bi shadi bi hoi jai. Aro kunuba laga toh birai aha time te, relationship thaka time te, atat bhal thaki kena na, maiki laga hobi, mota hobi, ekdam charibo napari kena. Aro tai laga nim sim pra hobi, tai la structure ekdam bhal. Moikhan dusra ki shadi kurina thakile bi, dusra ki moikhan mili na thakile bi, moikhan la remember, tai laga remember toh moikhan la dimag aro mon aro dimag te hatabo napari kena ekta moikhan ke yaad rakhi dia laga ekta bhal atat, bhal relation jai kena ahi kena alak hoi ja khan karne etu message toh etu khan karne ase de. Etu moi etya koa laga toh etu pra kunuba bira time te toh sob manu toh thakibo koi kena toh nibirai. Kismat thaka khan thaki, kismat nathaka khan toh alak hoi jai. Hoile bi kunuba toh ex lover khan hoile bi bishi bhal thaki de. Hoile bi moikhan pra charibole napara laga na. Hoile bi kismat pra kunuba toh nijor nijor la kismat pra alak hoi ja laga, flirt te alak hoi ja laga etu thaki. Kunuba toh mota nohoile maiki laga khandan khan pra monjur nathaka laga, ena hoina divorce hoi ja laga bi, part hua laga bi hoi jai. Etu pra remember bhal thakise koile toh, bhal name thakise koile toh, moikhan dhunia pra kiman moikhan shadi hoi kena, kiman moikhan life, kiman life, kiman der tak thakibo, iman tak moikhan remember toh, remembrance toh moikhan nahatai kena moikhan la mon dimag te hodai thaki. Bia kam kurise, moi laga toh bia thakise koina, girlfriend boyfriend toh bia thakise koile toh moikhan la lifetime tak bia enika na bhabna, morom kuribo koile bi bia te, kile tai la atat bia ase koi kena na. Bhal khan, bhal kam kurise koile toh, tai ke bira time te toh bhal thakise de koina, shadi hoi ja piche te bi maiki bacha, mota bacha thaki kena tak koile moikhan laga mon te remember toh moikhan nahatai kena thaki de koina moi etu ekta humble request, moi apni khan ke suggestion nishina ekta di ase de. Jo, thank you, God bless you. Aro next video te aro log kuribo. Thank you. Aro background la sound khan ki khan hua pra apni khan ke sorry mangi ase, aro etu khan ignore kuri dibi. Rasta osor te ase, etu pra ase. To, thank you. Next video te log kuribo.